El motivo de que hayamos hecho esta convocatoria de rueda de prensa es el incumplimiento por parte de la dirección del Par Salumar Mar del acuerdo firmado vigente hasta el diciembre del 2014. Un acuerdo que ya viene marcado por un histórico que es desde el 2010, en el cual tuvimos que hacer un ERO. Un ERO que motivó pues evidentemente pérdidas sociales para tratar de evitar el despido de 194 profesionales de esta institución. Ese ERO que tenía que ser extintivo y afectar a estas personas, conseguimos al final con la merma de aspectos sociales que quedaron un héroe extintivo de 78. 78 personas que ya están de nuevo vinculadas a nuestra institución, pero ese ERO se trasladó a modo de convenio, al convenio vigente actualmente, que es el que de nuevo la empresa quiere incumplir. En el 2010, cuando empe empezó la mal llamada crisis, estábamos de plantilla unos 3.300 trabajadores, ¿eh? tanto fijos como suplentes equivalentes a 40 horas. El cómputo anual era de 3.300 trabajadores. Actualmente estamos en unos 2.800 trabajadores. O sea, la merma ha sido importante también. Ha habido, es cierto que ha habido bajas incentivadas, ha habido despidos. ha habido gente ha habido gente que se ha jubilado y no se ha cubierto pero sobre todo donde, donde ha bajado drásticamente la suplencia se contratan muchas menos suplencia el primer pas de, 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 de la plantada aquesta o d'aquesta manifestació ha estat informar a tots els treballadors de l'empresa de quina és la situació i de quin és el posicionament clar del comitè d'empresa i un ànime, que és no seguirem negociant res que representi qualsevol rebaixa social, qualsevol cosa serà sense la nostra signatura, sense la nostra aprovació, i fins ara això ha estat una de les insígnies, una de les medalles que la institució es posava, érem capaços d'arribar a acords i de fer funcionar la institució amb la part social. Nosaltres hem dit que qualsevol cosa que representi una, una merma no tindrà la nostra signatura, la segona era informar els mitjans de comunicació perquè hi hagués una difusió pública de quina és la situació real de l'Hospital del Mar, de l'Hospital del Mar, del Consorci, eh, que ja teniu el paper que agafa a una sèrie de centres. I amb espera de l'evolució dels aconteixements, de si aquests acomiadaments es duen a terme o es frenen, i si realment acabem pagant els interessos d'aquest any nosaltres a la nostra paga, a partir d'aquest punt el que ens haurem de plantejar són accions més contundents i no descartem absolutament res. El calendari un poquito a partir de seria el esperar a, al Consejo Rector, evidentment que se reunirà el dia 30, que es el órgano que tiene las decisiones por parte de la dirección de la empresa, pero antes de ese día 30, hacer, pues bueno, ya, hemos, ya hemos hecho asambleas en los centros de trabajo antes de, de esta rueda de prensa y lo que nos planteamos es hacer pues, actuaciones a modo de concentración, ir incrementando un poco las acciones, incluso no se descarta la posibilidad, si la empresa y el Consejo Rector el día 30 aprueba esas medidas, de llegar a convocar, a convocar vaga.